Pen lapu nimarli kethom an sitame iti thini particular na. Nanglitum ke koloso ahavar? Mahin. Mahin. Lapen penang aningkan asap kacheprek jak ason thek lam long dum. Pen kopilo ne kopine nong-e kepon jang thek ason dum nang ning kachethe dum. Chini dolo mo antik. Kalang dei. Sa bor-i dun nang. Bor-i dun nang. Kalang, kalang. Tok choro parlo nangli men chethan ningje ma? Neli men ke Robina Tokbi. Lapen nangli do charli bom lang ma? Neli ke Win na ta. Kalang, koloso school lo lagi dun? Lukunchi Amri. Kalang. Tok choro parlo nangli sitame labangso alam sitame jamek sitame nangli sitame pachini pachini. Choro parlo. Korte non neli kedo ladak Amri havar si dolo. Korte nanglitum ke koloso aterang pen lo? Oh, nelitum Hinchong Karbi Jutang aterang. Kalang, ahavar abang ke, arong abang ke? Rapadang, Umphilang lapen Mukuba Rongthom. Kalang. Penang aningkan nanglitum dak Amri havar nanglitum dak riso nimso rong aje along nanglitum chepate, ahavar tin pen chepate sitame doponlo. Lasi nangli labangso chepate along kopilo ne anong-e kepon ason dum? Non amat ke puthekthedetlo, non amat ke hini ansi chepate pon chot nang lake. Kalang. Chongdam lapen Jenong Chingdi ansi chepate pon chot nang. Kalang. Si kelong kelongji abang ke ya chimut thak. Kalang, kalang. Lapen nangli men puji ma? Oh, neli men Denzing Tisso. Tisso. Kalang. Choro lo kardom. Seta nanglitum nelitum YouTubers aphan sitame kachetong do yo ladak. Hi. Nangli YouTube channel do lasi nanglitum Amri dam ekta litum. Lasi non neli sitame ladak Amri havar dolo, Amri havar amei along mate riso nimso rong aje along si dolo dolo. Lapen nangli men chethan ningje ma? Chethan ningje, la Kiritim. Kalang, nangli charli bom lang ma? Oh, charli bom lang. Kalang, lapen aningkanvang ason thakthak si Karbi riso nimso havar amei ladak Amri havar amei sitame lapu rong aje kin dolo, asma ason thakthak si labangso rong aje along kosonlo penang aningkan ba, aningkan pen asap keprek ya doma? Neli chini. Lapen penang kosonlo ladak Amri havar along sitame nangli kelang pen kosonlo? Langmesenlo. Langmesen dei. Ta choro dei. Alangli korte aphan sitame chetong lo. Nanglitum ke koloso ahavar amei pen lo? Nelitum ke kene Mahin, Mahin aterang. Kosonlo penang aningkanvang pen lang, lapen berarti penang aningkan asap kachelar dam labangso riso nimso rong aje along. Oh, lalo asap so chelar do chetlo pen. Sitame non aphrang kachiningri lapulo, mane kachepate um sita terang tin pen sita vangpetji aphansi chiningri lo. Lapen penang an atum sitame nangchetong te atum si doang, si chetong, nangchetongji atum aphansi chiningri lo. Kalang lo, lapen nanglitum sitame labangso riso nimso rong aje kachepate along sitame nanglitum kopine rit long chingdi tong ho, riso nimso kerong tong ho, kopine chongchingnang tong ho, kopilo ne ason keponji angthek doma nanglitum? Nangli ning chethe doma kopilo ne nong-e keponji ason doma? Lapu abang ke, itum ta chinidetlo mane. Kalang, kalang. Arnam ke kopai chon mati. Kalang, kalang. Sita bor-i pon nangpo. Kalang, sina sarpo kopai ta. Kalang, kalang. Men ta chon. Nangli men chethan ningje ma? Oh, neli men ke Rason Ronghang. Kalang. Nalo neli rong ke Umborman Karbi. Kalang. Korte atum sitame lasi arju ponlo, nangli vet sitame neli nangpaklang ponji aphan non an pen ke bor-i po. Hello, korte. Bang, koloso aterang pen atum? NPCS. Bang ma, penang aningkanvang ason thakthak si ladak Amri amei along sitame Karbi riso rong aje tepon lasi penang aningkan sitame labangso chepate sitame pu ponlo. Labangso along pen kopine nong-e kepon dum? Kachethe kopine doma? Chethe ke do sita paklang un delang. Kalang. Kalang dei. Lapen aningkanvang ason thakthak si laso labangso Karbi riso nimso havar amei sitame kechepate pon do lasi. Penang aningkanvang pen langdam-et pulote penang asap kacheprek jek ason thekdam long ma nangli? Aningkanvang chelar lo dei, aningkan. Dei korte ante choro parlo.